naabrite suurimal turismimessil tutvustab ennast ka Tallinn. Meie pealinnal on soomlastele pakkuda palju enamat kui vaid vanalinn. Mullu kasvas nii küberkuritegudes kannatanute arv kui ka kahjusumma ligi kahekordseks. Küberpättidele kaotati 8,3 miljonit eurot. Tallinnas Kadaka staadionile kerkib ligi 5 meetri kõrgune lumeskulptuur Alaska puukonnast. Autoriteks Eesti Kunstiakadeemia tudengid, kes on võlutud puukonna oskusest talvel läbi külmuda, aga kevadel ellu ärgata. Tere taas! Tallinna uudised alustavad. Helsingis toimuv Põhjamaade suurim turismimess Matka saab teoks 35. korda. Kohal on ka Tallinn, et tutvustada põhjanaabritele meie pealinna kui sihtkohta, kus lisaks vanalinnale on külastamiseks muidki põnevaid kohti. Helsingi messil on osalejaid enam kui 70 riigist üle maailma. Oma ekspositsiooniga on Visit Estonia alal kohal Tallinki ja seda sõnumiga meil on siin palju enamat kui vanalinn. Põhjuste minekuks Põhjamaade suurimale turismimessile Matka on enam kui küllaga. Tallinnal on millest rääkida. Meie vanalinn on endiselt selline väga äge hea koht külastamiseks, millega võime nagu Tallinna tutvustamise alustada. Meil on siin turvaline, meil on siin põnev. Meil on siin, me oleme natuke Skandinaavia, aga natuke teistmoodi. See on see, mis me kaugematele räägime. See on põhjamaine põnev koht, kuhu tulla. Tänavail kuuleb taas erinevaid keeli ja see on märk turistide tagasitulekust. Taastutakse vahepealsest koronakriisist. 2019. aasta 1,77 miljoni ööbimiseni pole palju jäänud. Mullu peatus pealinna hotellides juba üle 1,4 miljoni turisti. Meie juurde võib tulla nautima ägedaid kultuurielamusi või nautima Tallinna väga headest restoranidest ja loomulikult ka kas või ilusast Tallinna talvisest loodusest. Ka soomlased on tagasi Tallinnas. 2019. aastal ööbis pealinnas üle 0,5 miljoni põhjanaabri. Pandeemia ajal ja 2021. aastal oli suur langus. Kuid mullu ööbis juba üle 461 000 soomlase. Ja see tähendab, et Tallinn on põhjanaabritele jätkuvalt atraktiivne. Tallinn on lähedal, Tallinn on piisavalt nagu teistmoodi. Siia on väga lihtne tulla tänu väga headele ühendustele, et selline nagu, jah, on endiselt väga atraktiivne. Soome turist on mitmekülgne. Plaanis on hakata teda meelitama vanalinnas kaugemale, pakkudes teistmoodi elamusi. Olgu see või Nõmmele või Põhja-Tallinna või Soome turist julgeb teha. Ta on käinud, ta on mitmekordne külastaja, ta on näinud ja oskab linnas liikuda. Uuringute järgi on Eestis eakad inimesed enda eluga rohkem rahul kui noored täiskasvanud. Näiteks depressiooni esineb neil lausa 2 korda vähem. Eakate vaimse tervise mured on hoopiski tavapärase väsimuse, kurnatuse ja isoleerituse nägu, jäädes nii tihti lihtsalt peitu ja seda ka lähedaste eest. On see elukogemus pingevaba igapäev või rahuise endaga, igatahes eri uuringute järgi on meie eakate rahulolu eluga olnud läbi aastate kõrgem Eesti keskmisest. Et rõõm ikka säiliks, arutleti Pirite väärikate huvikoolis sel korral vaimsest tervisest. Väärikad jagasid ka oma vahel häid mõtteid, mis on neid elus edasi kandnud. Minul kaardile, mis mul nagu tavasi tuli, oli siis, et ela ausalt. Et no see pani mõtlema. Ja ma tahtsin kindlasti ja tahan seda öelda, et mina kirjutasin, et mul on väga oluline see, et ole tänulik kõigest, mis elu on sulle pakkunud. Aga mis meie elu üldse viga on? Elu on ju ilus. Ausalt, mina ei näe, mis elul viga peaks olema. Küsitakse, mis sul viga on, et sul midagi viga ei ole. Lõpuni kaitstud ei ole ka keegi. Vaimse tervise muredest esineb eakatel kõige sagedamini depressiooni ning ärevust. Seda muidugi vähem kui noortel. Näiteks mulluse inimarengu aruande järgi on kuni 34-aastastest täiskasvanutest Eestist 44%-il depressioonirisk. 65-84-aastaste seas on depressiooni tunnused 19%-il. Eakad ei taha ka vaimseid muresid sageli tunnistada, pigem kipuvad nad olema siis lihtsalt rohkem väsinud, isoleeritud või muretsevad liigselt. Kui vanemal inimesel on ka ärevus, kui tal on tunne, et ta ei saa mingi asjaga hakkama, ta võiks ikkagi selle barjääri endas ületada ja lähedastel ütelda. Et nagu tänasest seminaarist tuli ka välja, et siin vanemad inimesed rääkisid, et bussis ei anta istet. Ja kohe ütlesid teised vanemad inimesed, aga kas te küsisite?
ja kui öeldi, et kas te küsite istet, siis kõik inimesed hea meelega annavad istet. Ühiseid mõtteid Pirita väärikate huvikoolis jagatakse uuesti 16. veebruaril. Siis on teemaks kunst ja ajalugu ning vestlust veab Jüri Kuuskema. Pelgulinna riigigümnaasiumis on avatud arhitektuuribüroo Arhitekt Must juubelinäitus. Seal tõstatatakse küsimusi kaasaegsete hoonete eluea ja materjali kasutuse kohta. Pelgulinna riigigümnaasium ise on suurepärane näide sellest, kuidas puitu ehitusmaterjalina ära kasutada. Arhitekt Musta nimelise arhitektuuribüroo juubelinäituse asukoht Pelgulinna riigigümnaasium on sama arhitektuuribüroo projekteeritud ning toob esile puidu kui ehitusmaterjali kasutamise erinevad võimalused arhitektuuris. Antud koolihoone on siis 85% ulatuses ehitatud nagu puidust. Et me oleme üritanud selle võimalikult kõrgeks saada, et ikkagi ütleme sellised taastuvatest materjalidest nii suuri hooneid Eestis varem rajatud ei ole. Pelgulinna riigigümnaasiumi puhul uuriti ka lahendusi, kuidas puitmaterjali eluiga võimalikult pikaks saada. Ning mis seal salata, oluline küsimus on alati ka tuleohutus. Me oleme siin kasutanud sellist suhteliselt uudset tehnoloogiat, kus sellise, ütleme siis, puidus sisse surutakse vaakumkambritesse immutusaine, mis aitab teda ka nagu tule eest kaitsta, et ei saaks seda siis keegi põlema panna, aga see võiks anda talle ka siis sellise ligi 30-aastase eluea tegelikult siin Eesti kliimas. Pelgulinna riigigümnaasium korjas eelmisel aastal ka mitmeid auhindu. Kultuurkapitali arhitektuuripreemia, sisearhitektuuri aastapreemia tunnustus, lisaks aasta puitehitis 2023 tiitel. Hinnatud on nii koolimaja puidussõrestikulist välislahendust kui hubasti interjööri. Meid ümbritsev puit siin kõikjal on tõesti hästi mõnus, kaja mõttes, pindade, värvi, kogu selle skeemi mõttes. Ja see mõnusus, ma arvan, hubasus tuleb suures osas sellest, et väga palju on kohti, kuhu peituda siin majas. Siin samas õpikeskuseski praegu on väga palju orvakesi, mis on hästi menukad, hästi populaarsed suure vahetunni ajal. Kindlasti on puit leidmas oma kohta avalike hoonete juures, kuid tulevikule mõeldes on kõige olulisem, et kasutatavale ehitusmaterjalil oleks võimalikult väike keskkonna jalajälg. Erinevaid arhitekt Musta hoonete makette saab avalikkus Pelgulinna riigigümnaasiumis näha kolmapäeva õhtuti kella 5-7. Kui veel mõni aasta tagasi pandi enamik kelmusi toime telefoni teel, siis nüüd levivad pettused massiliselt internetis. Aasta-aastalt laieneb ka ohvrite ring. Kelmidele kaotatud summad on viimase aastaga kahekordistunud. Teadlikkuse tõstmiseks korraldatakse Lasnamäel elanikele selle teemaline koolitus. Eelmisel aastal küündis interneti kelmustest tingitud kahju lausa 8,3 miljoni euroni. Oma raha kaotas ligi 1200 inimest. Kõige levinumad skeemid on jätkuvalt investeerimisskeem ja õngitsusskeemid. Uus skeem ei ole juurde tulnud sel põhjusel, et kuna vanad töötavad, kuna rahvas vabatahtlikult loovutab oma raha, siis milleks midagi uut välja mõelda. Ja siis nad kasutavadki seda, mis reaalselt töötab. Üks hiljuti aset leidnud olukord. 52-aastane naine asus Tinderis suhtlema meesterahvaga, kes peale mõnepäevast suhtlust viis teema krüptorahaga kauplemisele ning soovitas ennast investeerimisel abistama ja juhendama. Isiku õhutamisel vormistas naine enda nimele laene LHV-s ja Bigbankis. Kelmusega tekitatud kahju oli lõpuks ligi 5000 eurot. Nagu siin elu ja ajalugu näitab, kui see ülekanne on tehtud, ehk siis see tõenäosus, et te saate oma rahad tagasi, on nulli lähedal. Kui teil rahad on läinud, siis nad on läinud, te ei saa neid tagasi. Üks teine, 35-aastane naine langes õngitsusskeemi ohvriks. Talle saadeti SMS sisuga, et paki kohale toimetamine on peatatud puuduva aadressi tõttu. Tal paluti seda kontrollida ning SMS-il olevale lingile vajutades saadeti väidetavalt Omniva lehele, kus järgmiseks paluti andmeid värskendada ja maksta juurde 4 eurot. Pärast seda kanti tema kontolt edasi 859 eurot. Aga tegelikult on probleemiks e-posti tulevad kirjad ja igasugused teised erinevad äppide kasutamine, kui ei ole väga inimesed teadlikud selles, mis võib kaasa tuua see mitte kõige targem ja nutikam kasutamine. Interneti kelmustest tekitatud kahju vähendamiseks korraldab Lasnamäe linnaosa valitsus elanikele koolituse.
Koolitused toimuvad alates 30. jaanuarist 4 korral teisipäeviti linnaosa valitsuse suures saalis aadressil Pallasti 54. Kuigi esmaspäev on raamatukogudel puhkepäev, siis 22. jaanuaril avatakse uksed juba 9. Alternatiivseid tegevusi pakuvad õpilastele streigi ajal enne kõike muidugi koolid ise, kuid ka raamatukogud on otsustanud seda teha. Tallinna raamatukogud on lahti kauem selle jaoks, et lastel oleks hea, soe ja turvaline koht, kuhu tulla. Kõigis 17. raamatukogus saab lugeda, õppida ja mängida sõpradega mõtte- ja lauamänge. Ühiskonna uuringute instituudi tellitud värskest küsitlusest selgub, et 67% vastajatest kiidab õpetajate streigi heaks ning 25% mõistab hukka. Kadaka staadionil on valminud EKA vabade kunstide tudengite poolt loodud lumeskulptuurid, hiigelsuur Konnapere ja Mardikas. Tänu vahepealsele sulailmale sai algsest ehitusmaterjalist lumest jää. Seega pakuvad skulptuurid silmailu veel pikaks ajaks. Kadaka staadioniala on ka talvel sportimiseks avatud, ent tänavune lumerohke talv on siia lisaks sportlastele ka kunstnikud meelitanud. Kuna lumeskulptuuri valmistamiseks on siin materjali enam kui küll. Ajame jalkaplatsilt ära lund, jooksurajalt, jõusaalist ja unikutesse tuleb ikka väga palju lund. Ja tuli idee teha lumeskulptuurid. Nii sündiski Eesti Kunstiakadeemia vabade kunstide tudengitega koostöös projekt, mis pakkus noortele kunstnikele võimaluse katsetada looduskulptuuri loomist. Kokku kuhjati hinnanguliselt 100 tonni lund. Tegime vormid plaatidest, kuhu siis traktor tõstis sisse lund ja mida tudengid kihtkihi aval tampisid kõvaks. Võtsime vormid ümbert ära, alles jäid sellised lumekuubid ja siis sealt hakkasime järjest kujusid välja tahuma. Et siis koos mootorsaagide ja kirveste ja kõigega. Alaska puukonn siin Kadaka staadionil on oma mõõtudelt kordades suurem, kui see isend looduses tegelikult on. Aga üks on neil ühine, nad mõlemad külmuvad talveks ära. Konn on tõepoolest inspireeritud loodusimest. Alaska puukonnast, kes külmub talviti ära, tema süda seiskub, kuid ta ärkab kevadel taas ellu ja jätkab oma toimetamist. Tänu sellele konnale on muutunud maailm täiesti uueks. Ehk selle konna vastu on väga suur huvi. Inimesed tulevad siia, nad näevad, et siin on võimalik talvel tegutseda ja järsku ta jääbki käima. Ja siis me oleme võitnud tagasi mitmekümne, võibolla sadu elusid, kes hakkavad nüüd rohkem liikuma ja elavad tervelt ja mugavalt ja mõnusalt oma elu. Loodetavasti meelitab 5-meetrine lumeskultuur imetlejaid mujalt linnaosadestki. Enne esmaspäevast sula tuleb veel ära kannatada pühapäevane külm öö. Aga vaatame nüüd ilmaennustust Tallinna kohta. Ööl vastu homset on pilves sademeteta ilm. Külma on -8 kuni -10 kraadi. Päeval on samuti pilves sademeteta ning külma -8 kuni -11 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on oodata karget külma end pilvist ilma. Külma on -10 kuni -17 kraadi. Päev on pilvine, end õhutemperatuur tõuseb, alustades -10 ja jõudes päeva lõpuks peaaegu nulli. Ööl vastu esmaspäeva on pilves ilm ja sademeteta. Küll aga võib tuisata. Õhutemperatuur mängib 0 ja -1 vahel. Päeval hakkab lõunast alates lund sadama. Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Tänaseks Tallinna uudistest kõik. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni!